Bienvenidos a la hora de cuentos bilingüe. Welcome to Bilingual Storytime. Today's story is all about butterflies. La historia de hoy es sobre las mariposas. Butterflies on Carmen Street. Mariposas en la calle Carmen. Escrito por Monica Brown. Written by Monica Brown. Hop, skip, wiggle. I do my silly dance, holding hands with Abuelito as we leave our home on Carmen Street. I close our gate with a big bang because today is a special day. I wave goodbye to Rocco, our rooster, and Coco, my chocolate-colored dog. We sing as we walk towards my school. Mothers and fathers and grandparents are walking their children to school too, some laughing, some singing, and some sleepy little brothers and sisters still rubbing their eyes. Brinco, salto y me muevo. Bailo mi tonta danza de la mano de abuelito cuando salimos de nuestra casa en la calle Carmen. Cierro la cerca con un fuerte ¡pum! Hoy es un día especial. Me despido de Rocco, nuestro gallo, y de Coco, mi perro de color chocolate. Cantamos mientras caminamos hacia la escuela. Mamás y papás y abuelos llevan a los niños a la escuela. Algunos ríen, otros cantan y algunos hermanitos y hermanitas aún con sueño se tallan los ojitos. Today is Butterfly Day, I tell Abuelo as we walk past the Guadalupe Chapel. I smell the sweetness of the roses that just surround our beautiful church. Ah, butterflies. Tell me more about it, Julianita, he says. We're going to learn about monarch butterflies, and today we each get our very own caterpillar, I say excitedly. Hoy es el día de las mariposas, le digo a Abuelito cuando pasamos por la capilla de Guadalupe. Huelo la dulzura de las rosas que rodean nuestra bella iglesia. Ay, mariposas. Cuéntame más, Julianita, dice. Vamos a aprender sobre las mariposas monarca y hoy cada uno va a recibir su propia oruga, digo emocionada. Abuelito is excited too. Every winter in Aganguello, the town where I'm from, in the beautiful mountains of Michoacán, Mexico, the butterflies come and make our little town a magical place, landing on trees and the roof of my little blue house. I would like to visit Michoacán one day, I say. Abuelito smiles as we swing our arms together. Abuelito también está emocionado. Cada invierno en Aganguello, el pueblo de donde estoy, en las bellas montañas de Michoacán, México, las mariposas salen y hacen de nuestro pueblo un lugar mágico. Se posan en los árboles y en el techo de mi casita azul. Me gustaría visitar a Michoacán un día, digo. Abuelito sonríe mientras mecemos nuestros brazos. We pass Palo Verde Park and the bench where Abuelito always sits and rests on hot days, talking with other grandparents. We cross the street to my family store, La Esquina Market, where Mommy and Papi sell everything in the whole wide world. Beans, rice, eggs, pork rinds, chili mango lollipops, candles, Spanish videos, and Mommy's delicious sweetbread. I smile and wave to Mommy and Papi, who have been working since before Rocco's cock-a-doodle-doo. I am extra happy today, and they know why. Pasamos por el Parque Palo Verde y la banca donde Abuelito siempre se sienta y descansa en días calurosos para platicar con otros abuelos. Cruzamos la calle donde se encuentra la tienda de mi familia, La Esquina Market. Allí, Mami y Papi venden todas las cosas del mundo: frijoles, arroz, huevos, chicharrones, paletas de mango con chile, velas, videos en español
y el delicioso pan dulce de mami. Sonrío y saludo a mami y a papi, que han estado trabajando desde antes del kirikiriki de Rocco. Hoy estoy muy feliz y ellos saben por qué. I do a few more skips down the street and we are finally at the big red brick building, my school, Kennedy Elementary. Abuelito gives me a kiss on the forehead and then I tromp up the stairs to my class. My best friend, Isabella Garcia, catches up to me. Julianita, today is Butterfly Day, she says. I can't wait, I reply. Doy unos cuantos saltitos por la calle y por fin llegamos al edificio grande de los ladrillos rojos, mi escuela, Kennedy Elementary. Abuelito me da un beso en la frente y subo los escalones hacia mi salón pisando fuerte. Mi mejor amiga, Isabela García, me alcanza. Julianita, hoy es el día de las mariposas, me dice. No puedo esperar, la contestó. When class begins, our teacher, Miss Rodriguez, tells us all about the monarch butterfly. Its beautiful black and orange wings remind me of a tiger. We learn that monarchs start as eggs. Next, they become funny-looking caterpillars and then chrysalises. Finally, they become butterflies and fly away. Cuando empieza la clase, nuestra maestra, Miss Rodriguez, nos explica la mariposa monarca. Me hace recordar a un tigre por sus bellas alas color negro y naranja. Aprendemos que antes de que las monarcas sean adultas, son huevos. Después, orugas curiosas y luego son crisálidas. Al final terminan convirtiéndose en mariposas y se van volando. Monarchs are not only beautiful, Miss Rodriguez says, they are travelers. Every winter, monarchs from Canada and the United States fly thousands of miles south. They spend the winter in the warm parts of Mexico feeding on the leaves of trees. I raise my hand. Miss Rodriguez, my grandfather is from Michoacan and he has seen the butterflies. How wonderful, says Miss Rodriguez with a smile. I was born in Mexico too. I still remember the smell of the flowers and the sounds of the people and the warm air against my face. Las monarcas no solo son bellas, dice Miss Rodriguez, sino también son viajeras. Cada invierno, las monarcas de Canadá y los Estados Unidos vuelan miles de millas hacia el sur. Pasan el verano en las partes cálidas de México y se alimentan con las hojas de los árboles. Levanto mi mano. Miss Rodriguez, mi abuelito es de Michoacán y ha visto las mariposas. ¡Qué maravilloso!, dice Miss Rodriguez con una sonrisa. Yo también nací en México. Aún recuerdo el olor de las flores, el ruido de la gente y el cálido viento en mi cara. After lunch, we meet our caterpillars. I bring out the caterpillar house that Mommy helped me make with milkweed and twigs inside a jar. Isabella's jar is decorated with stickers and pink ribbons. My caterpillar is very wiggly. It has pretty yellow and black stripes, so I name him Tiger. Of course, when I put him in his new home, he begins to eat. I think Tiger likes the milkweed almost as much as Abuelito likes sweetbread dipped in milk. Después del almuerzo, conocemos a nuestras orugas. Saco la casita que mami me ayudó a hacer para la oruga. Tiene vallinas de asclepia y ramitas de un jarro vacío. El jarro de Isabela está decorado con calcomanías y listones rosados. Mi oruga se enrosca mucho. Tiene lindas rayas amarillas y negras y claro, lo llamo tigre. Cuando lo pongo en su casita nueva, empieza a comer. Creo que a Tigre le gusta la asclepia tanto como a Abuelito les gusta el pan dulce remojado en leche. Crack,
split, burst. Over the next few days, Tiger eats and gets bigger and bigger until he molts and breaks out of his skin, and then he eats it. One day, Tiger begins spinning a chrysalis and attaches one of the twigs Mommy and I put in his home. Soon, everyone's caterpillars have turned into beautiful, green, sparkly chrysalises. Now, Miss Rodriguez lets us take our butterflies home. Then comes the hard part, waiting and waiting and waiting. Crack, zis, revienta. En los próximos 2 días, Tigre come y crece hasta que sale y cambia de piel y luego se come su capulo. Un día, Tigre empieza a tejer su crisálida y la pega a una de las ramitas que Mami y yo pusimos en su casita. Pronto, las orugas de los demás se han transformado en bellas crisálidas verdes y brillantes. Ahora, Miss Rodriguez nos deja llevar nuestras casas de mariposas a casa. Luego viene la parte muy difícil. Esperar, esperar y esperar. To help me get to sleep each night, Abuelito tells me about the butterflies in his beloved Mexico. He tells me how his father took him into the hills of Michoacan, and from up high, all the trees covered with butterflies looked like they had golden trunks. Abuelito promises that one day he will take me to Agangueo to see the monarch butterflies, the golden trees, and the little blue house where he grew up. Tiger will love Mexico, I know, and so will I. I fall asleep thinking about Tiger flying off to winter in Mexico. Todas las noches, para ayudarme a dormir, Abuelito me cuenta de las mariposas en su México querido. Me cuenta de cómo su padre lo llevó a las montañas de Michoacán y desde lo alto vio todos los árboles cubiertos con mariposas. Parecía que tenían troncos de oro. Abuelito me promete que un día me llevará a Agangueo para ver las mariposas monarca, los árboles dorados y la casita azul en donde se crió. A Tigre le va a gustar México, lo sé, y a mí también. Me quedo dormida pensando en Tigre volando hacia México para invernar. I take Tiger with me everywhere I go. I go to Palo Verde Park, La Esquina Market, down the street to Isabella's house. Sometimes I just put Tiger in my bike basket and we go for a ride, enjoying the sounds and smells of Carmen Street. I even imagine, as the wind is blowing through my hair, that I am a butterfly flying over rooftops and landing on the top of Abuelito's house in Mexico. Back at home, I notice the chrysalis is starting to change. When I squint my eyes, I can see the outline of wings. Each night, I place Tiger on my windowsill and watch and wait. Llevo a Tigre conmigo a todos lados, al Parque Palo Verde, a la Esquina Market y a la casa de Isabel que está cerca de la mía. A veces pongo a Tigre en la canasta de mi bicicleta y lo llevo a dar un paseo. Disfruto de los sonidos y olores de la calle Carmen. Mientras siento el viento soplando en mi cabello, me imagino que soy una mariposa y que vuela sobre techos y se posa en la casita de Abuelito en México. En casa, veo que la crisálida está empezando a cambiar. Cuando entrecierro los ojos, veo el contorno de las alas. Cada noche pongo a Tigre en la ventana y observo y espero. Finally, one Saturday morning, I wake up and check on Tiger. I yell, "It's happening! Tiger is coming out of his chrysalis." I watch Tiger all day, and I think he watches me too. Abuelito says, "It's time to let Tiger go, Julianita."
I don't want to say goodbye. What if Tiger gets lost? How will he find his way back? I asked. Julianita, Abuelito says, Tiger knows the way to Mexico because it's in his heart. Together, we carry Tiger's butterfly house into the backyard. I look one last time at Tiger and then let him go free. Up he goes, catching a breeze and flying away. Finalmente, un sábado por la mañana me despierto y averiguo cómo está Tigre. Gritó, ya está sucediendo. Tigre está saliendo de su crisálida. Observo a Tigre todo el día y pienso que él me observa a mí también. Abuelito dice, ya, es hora de soltar a Tigre, Julianita. No quiero despedirme. ¿Qué tal si Tigre se pierde? ¿Cómo va a encontrar el camino? Preguntó. Julianita, dice abuelito, Tigre sabe el camino para llegar a México porque está en su corazón. Juntos llevamos la casita de Tigre al patio. Veo a Tigre por la última vez y lo dejo ir. Se eleva, siguiendo la brisa y vuela lejos. At first, I feel sad. But then I imagine Tiger flying down Carmen Street, resting for a moment on the roof of La Esquina Market, sipping sweet nectar from one of the roses that line the steps of Guadalupe Chapel, relaxing on the bench in Palo Verde Park, tickling the nose of the baby resting on his mother's hip, fluttering past Kennedy Elementary School. Primero me siento triste, pero me imagino a Tigre volando por la calle Carmen, descansando un momento en el techo de la esquina Market, chupando el dulce néctar de una de las rosas en los escalones de la capilla de Guadalupe, relajándose en una banca en el Parque Palo Verde, haciéndole cosquillas en la nariz de un bebé que descansa en la cadera de su mamá, revoloteando por la escuela Kennedy. Flying off into the sky toward Abuelito's magical Mexico, where the air is warm and the trees shimmer with golden butterfly wings. Sometime in the future, I will fly away too. Volando hacia el cielo, hacia el México mágico de Abuelito, donde el viento es cálido y los árboles brillan como las alas de oro de las mariposas. En el futuro, yo también volaré. And that is the end of this one. El fin. Muchas gracias por estar aquí conmigo otra vez. Thank you for being with me again today. Y nos vemos para la próxima hora de cuentos. And I will see you at the next story time.